Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naimbag abigat mo, Mari Betty. Ne, si Kamat Gaya Marimila. Naimbag abigat mo mat. Blooming ka manin ita, Siyempre Ay aywanan nak nila kay ko, Mare. Naimbag ka pa'y, Mari. Sa dino nga iti papanam, Mare. Bunong mat, taimat mo. Ay, sa dino kumapay ngay, Mare. Mangayo manin, awanan ti maisong road. Ay nawaw, nilakay mo ngay, Mare. Ibaon mo nga min, Dayjay pa'y ti ko na, Mare. Apay, maibaon dayjay. Isupay kit di ati pangapaan na kanyak. Sigurado nga ibaga na busy iti trabaho na. Kat agpada kayo mat nga trabaho, Mare. Ay, sumra ka pa'y, Mare. Tagkapi ka. Ituloy tati agsarita iti unag. Pasensya kan, Mare, ngam saan mabalin. Sigurado nga agatak manen nila kay ko no mabayagana. Umayak tulatan no sa anak abisi. O sige, no kastati ko na, Mare. Kadakmat akanayon dito'y balay. Umay ka laang no saan ka abisi. Tapno makapag-istorya ta, mamat. Agasambanday ta binagkat mo, mila anak kaw. Naimbagla pagsungrod mi iti makalawas, nanang. Ay nawaw, apay asaan nila kay mo tibaon mo ang mangayaw. Ay, narigat akasarsarita ti anak yun, nanang. Uwan ko nana, ngam saan mo't amapan. Ay, pumaday tatao. Inton kwan, agreklamo manen. Amo na anak ipurdiya ka, ngam si kapay lang ti urayan na ang mangayaw, mat. Anya nga iti aramidon na ijabalayaw. Awan ijebalay, nanang. Iti ayan ti kumpare na ti tambayan na no kasta arrest day na. Talaga nga awan denggan nasaw. Inton kwan nagadawa reklamo na. Ay nawaw, api akasta ti lang nga mila. Di mo nakita ti kayo nga insangpet ko, tinong. Agdigos ka mamit. Kasano kat di mo matpagina na unda tao? Limual ka akasta ti langam. Ay nawaw. Anya ti parikot iti lang kaya? Losyang kan mila. Ay wana mamit tabagin. Kasano kuma kat di ka mat-aggunay dito'y balay. Siyak mat-akanayon. Apa nga rod ni Mali Betty. Ada ti trabaho na. Ngem aglang lang ang atin ijel. Ala, ikumparanak manen kan Mari Betty. Pudnumet. Naimbag pa ni Pali Edgal Napintas kan aglup-lupa flesh ti asawa na. Agsardeng ka man si Katinong. Nagado a reklamom. Ngem di mo mit-ammo ti responsibilidad mo dito'y balay. Aglang lang nga pa nga ubiyang ninanang siya ka. Wala, taada ti oras na para itibagi na. Siyak nga'y. Awan ti oras ko nga ag-beauty rest mo't. Ay nawaw, unaklakit din o asino tinapintas nga masabat ko. Sa kamat gaya malibeti. Bolero ka talaga, Manong Tinong. Pudnumet, ula dati anak yukin palid galkit napintas kakin siyak-siya kalata. Napintas mat ni Marimila nga asawa ma. Wen angim sa bali lata ti pintas mo ya. Aglang-langa ka nga flesh. Ni bakit ko ula kalkalpas ang nagdigos. Lusyang latamet. Saan anasayati kasta nga ibagbaga, Manong Tinong? Ang mga numasaktan ni Marimila. Pudnumet,
mapapalak launay kan palid ka. Awan rumba nga apalam iti kumparin. Ngamin, napintas mo ti asawam. Nagagatupay ni Marimila. Apay nga itang kalaang, Betty. Nasalaw ko ni Manong Tinong di Tadalan, Edgar Lakay. Anya timbaga naging ka? As usual, iruruman naman ni Manang Mila. Anya? Diyak amo man itinedya kumparim. No agsasaw ko namlan asino mata na gugwapo. Unay kan bakit? Katipod no matlakay. Diyak magustuhan dagiti rumrumwar itingiwat na. No sa anak kapag tepel itay ang mga nuti ni Babkon. Di mo latan ni kaskaso, no anyat ibagbaga na, bakit? Isupay kiti apaka-stressam. Sipod pa'y idi akasta talaga ni Pari Tinong. Awan lat amo ng aramidin, no di agreklamo ken iruruman na ni bakit na. Oh, balon mo lakay. Pasensya kan medyo naladawak. Ado pa nga minti na si Kasok. Okay lang, bakit? Maawatak mo. Agawid akmat ladagos. Amumat nga do ti trabaho nga gururay. Dagasag pa iti anak ta iti ayan dananang. Agan-anad ka ah. Uray si ka. Diretso awid dumalpas ti trabaho. Well, di ka matanagan, bakit? Agdiritso ang agawid, numalpas ti trabaho eh. O sige, mapanakon. Sige, bakit? Pale, talagang aglang lang ang atin ijel ni bakit mo. Si kakit di mo't pare Tinong. San amadlaw at rentanan pale. Pare, ni Marimila ti sumungan. Balon mun samat ti imat na. Sungag paiso. Inbagak met nga iteksnak. No asidigin dito pagtrabahuan tayo. Tasabatik laang ang tibalon ko. Ay mayakit di dito'y. Ay nawaw. Pare, panawan ka pa'y. Kasalitak man ti asawak. Buto yung tabalon ko. Ay nawaw, napudot samot ti ulom lakay. Di ako nakin kakit iteksnak. No asidig ka. Tasabatik ti balon ko itigit. Asino tinangibagaking ka. Nga agdiritso ka dito pagtrabaho. Dakes ka di. Nasabat ko ni Mari Betty di Tadalan itay. Kat nakuna na nga okay lang mat. When angim nakababain nga, Lord. Anya ti pagbainam aya. Basta. Ibain na ka di, ah? Ay, asis. Kita ay man tabadong. Ay nawaw. Nakababain ka lagi ti katrabaho. Si kalangarudan tinaituludan iti balon. Si kapay laang ti kastamad. Ay natinong aya. Jack amon. Ay, awali ta ano asaw. Agawin kan. Taamangan mo makita na kapay lagi ti katrabaho. Kababain. Ya! Pinapanaw mo matandagos ni Marimila, pare. Bangay babain de tatao. Unay kan, pare. Inyam amom kumapay mo't akadagiti katrabahuan tayo. Ay saanin, pare. Amom met. Nagpipintas kin nagsisiksi dagiti asawa yo. Siya klayang sa amit ti gulang ti asawa na. Napintas mo't ni Marimila, pare. Kasda amit ti napintas. Beauty res laeng ti kasapulan na, pare. Ay nawaw. Ulay manupay a beautyless. Sa anin amalipil, ti kasda alangan na, pare. Amangan kunak no, ginayumanak ti asawak idi. Nalabas kamot, pare. Irurumon mo, piman ni misis mo. Iso ti pinilim, sa ita, irurumon mo akasta. Ipagbaklaan bet ti pugno, pare. Uli agdigos iti gatas, alanganin amalipil ti kasda alangan na. Mangantak iti, pare. Saan ta na pagsalitaan ni misis ko ta? Makapaawang ganas met nga. No amo ni bakit mo ti manggayuma. Si kapay laeng nga ta ti gayumaan na, pare. Anya! Anya ti pampanunutam lakay. Itay pa di ka matagtagari dita. Masyanak launay ka ni Marimila bakay. Iti anya aga po lakay. Inruruman manan nila kay na ah. Manan? Nangag ko, tinagsasakit abalikas na, kani bakit na. Idiin tulod ni Marimila, tibalon na bakit. Nakuna na pa nga amangan ka no, ginayuman ni bakit na idi.
Ginayuma. Di pa'y agyaman, tauray kas jay tilanganak at kinayat ni bakit na. Ay, nawaw. Day tangaro bakit? Nagsasao. Kunamlan asino agwapo. No kasta ka na yun, ang mga no panawan to ni bakit na. Numapasamak day ta. Saan tay ang mababalaw ni Marimila? Narigat nga ta, timaaddan ita asawa ang mangirurumang. Apay met akas jete lang ang anang itulot itibalong ko si Camila. Kasangsangpot mo laang ngam napudot adagos di ulo. Ay unay kan ayatinong. Tibilin ko ken ka, ket itexnak no asideg ka, ta sa batak tibalong ko itigit. Ngaman niya nga tinalamid mo. Nagdil-diretsyo ka kit din. Nakababain ka lagi ka trabahwak. Naimbaglayangan tanilaang palidgal tinakakita kayo ka. No kas namot laang, si kamot ti agluto iti balon mo. Di mo namnamaan nga ibalunan ka pa'y. Diwen layang. Kaya ko pa'y tapno saanin ang masapol ang mapanangka iti pagtrabahwak. Kan isubli kamot laangan kan inang mo. Di ka madanagan. Insako kun dagiti gamit mo itay. Tapno saan ka amarigatan. Anya? Isublikan kan inang mo kunak. Diyak kasapulan ti asawa ang mangiruruman. Bakit? Apay mo nga kastan ngay. Mabit lang ti irwar ko dagiti gamit mo. Itulod ka matlaangan tapno awan ti maibagam kanya. Ay, nawaw. Anya ti kayat asawan day to'y Mila. Isubli kon ni Tinong nanang. Apa yan? Nareklamo la unay nanang. Mangiruruman pa'y. Ay, unay, kantinong. Anya man ang tinaramid mo. Da kayon ti makamukan kwa na nanang. Agawid akon. Nasaysaya atin ti kastoy. Tapno awan ti makagapo nga apaan na. Bakit? Kompleto ti gamit na. Walang labis, walang kulang. At daamin ng itisako nanang. Inakon. Anya ngay ita. Insubli na kan ti asawam. Basol ko, nanang. Asino nga min tinangibaga nga iruruman mo ni Mila? Amumat abalay na ti pagnanaudan niyo. Pudno met ti bagbak. Gulang ni Mila. Diyak ngalun amo nanang. Amangan kunak no, ginayumanak met ede. Anya? Gayo mabaalaw-lawatum dita. Di mo ikalintagan ti dakas nga ramid mau. Agsarming ka man takitaam ti langam. No ammo ni Mila ti may papan iti gayuma. Panagkunam ka day, kat kastapay la alangama ti gayumaan na. Ay nawaw, pagyamanam kit di tauray kasta ti langam kat kinayat na kalatan ni Mila. Kunamlano asino ka mga agsasaw. Ninanang met, judgmental kay launa nga. Apay, sa anak ka di agwapo? Agsarming ka, tapno makitam ti sungba ti saludsud mo anak kaw. Anya ti kunam mare? Insubli mo ni Tinong kaninanang na? Juan Mari Betty. Nagturod kan mare? Ay, saan ko akasapulan ti asawa ang mangiruruman kan nareklamo mare? Sabagay, deserve na. Mangiruruman matlaang. Kunamlano asino mata perpekto. Amo mare, naibaga na pa'y kanu kanila kay ko nga amang ano ginayumam ide. Gayuma? Di bali latan mare. Tinapatag kat okay ka itan. Ay, wala mare. Itang awan dito'y balay, mayat ti biyag ko. Awan ti paka-stressa. Wan nga rod mare. Itapay lang kat madlaw kon medyo blooming kan mare. Awan matgaya man ni Tinong di tabalay dalakay. Ay nawa, at damot ang nagtrabaho itay. Wen ngam saanan adi tabalay dati pagnanaudan na lakay. Sa dino nga raw? Iti ayan ni nanang na. Anya? Insubli ka no ni Marimila. Ay, iso malagayam analiday ni pare Tinong itay. Gunguna na
Kasta tiga nabon dagiti asawa amang iruruman. No saan ko makasya tinalamid ni Mila, di mayat kami kumang aging gaita nanang. Irugim manan si Katinaw. Pudnumet, baso na no api ang nagsina kami. No ide, kat kanayon mo nga ibagbaga aginayo manaka. Ita, sa bali manan ti ibagbagam. Basta baso na. Imbis nga kid daw kay ti pamakawan, kasta pa'y lang ti ibagbagam. Ay, saanin ang masapol. Naggado ababay dita. Kabailak tag sapol itinapimpintas ng ni Mila. Sigurado ka kanay ang magustuhan da kamat laang. Ni Mila laang mati kakaisuna na ilawan kan ka anak kaw. Ay, anay ko, nasakit mit kasta pa nagsasauyo nanang. Ay, pudnaw anak kaw. Ni Mila laang mati nakaanos kan ka. Ngam, anya ti inaramid mo kan kwa na. Sangkay bagampay aginayuma da ka. Ay naapo aya. Nay, si ka magaya Mila anak kaw. Sa dino ti papanam. Agpalingke ak nanang. Ay, agidantan na kaw. Mabalin lataan nanang. Tapno makatipid ta itiplete. Blooming ka ita. Manungal daw laan. Sipod insublim ni Tinaw. Ngam dakulan tinagbaliwam. Ay nawaw, agyaman ak launay nanang. Kasta talaga no awan ti sakit ti ulo. Ayun gayam, kumusta mo ni Tinong nanang? Maday siya balay Inal daw pagsasawak, tas ika din ti papabasulin na. Basul bukan daw, no apay nagsina kayaw. Ay, pasensya kayo nanang. Jak to maanusan ti panangiruruman na. Nagadupay kit di areklamo na no daduma. Ibagbaga na kanupay nga amangan no ginayuma. Maawatan ka nakaw. Uraya sino mat, ano kasta ti asawa? Maibaw sa talaga ti pasensya. Nakitam ka din ni Marimila, pare? Awanin, ti bibiyang ko kang kwara, pare Edgar. Ay no, blooming ta asawa mita, pare. Anya? Sigurado may nilab ka manin kang kwana no makitam, pare. Awanin, ti bibiyang ko itinay tatao, pare. Imay di balay di kalman. Katay na. Nagpintas siya. Ay, di nakman angawin akas ta, pare. Pudno ti bagbak, pare. Kung nagtumutin ka, idi. Beautyress lang ti kasapulan ni Marimila. Kita, idi awan kay di balayo. Dakkel ti nagbaliwan ni bakit mo, pare. No makitam la ita, amangan no agdaton ka marin kinkwana, pare. Ni Mila ti aglablabay ti palaangan na. Pudnomit gayam ti naibaga ni palit ka. Bimintas ni bakit ko. Agin lalabasak man iti palaangan. Bali ang pansinin nakmanen. Si kamit ti lumabas, Tinong. Ne, blooming kamit ita Mila. Una, tadamatan ti oras ko para itibagik. Ayo. Saan akas idi at trabaho ti mapampanunot? Makapag-beauty rest pa yun da tao Mila, no ibagak nga kayat ko ti agsubli dito'y balay. Okay lang kayo ka? Sino tinang ibagakan ka? Mabalin mo ti agsubli, Saan na kun mapakawan? Bakit? Ay di nakman awagan iti bakit? No saan nak nga ay ayatan? Kan no atapom aginayuma ka? Apay pailaan nga agsubli ka kanya. Kung naklayang radya, bakit? Ay natinong, mayatan ti biyag ko ita. Ay, pangaasem ko kalik, saan ako nga agreklamo, kan saan ka nga ilulumen. Palubusan na nga agsubli dito'y balay. Ulnusin ta ti relasyon ta. Jak pa'y masungbatan day ta sa ludsod mo. Ikanak iti waya-waya, tapno makapagpanunutak anaimbag. Amangan no agsubli ka dito'y balay, kat ibagam manen aginayuma ka. Hey, awanin nanang. Amangan mo isukat na kun ni Mila iti gwapo.
Sa dino tinagapwa maya. Ite ni Mila. Di na kayat nga agsinublian kami, nanang. Na, nagpuskol matiro pa manapan ay jay. Agasawa kami latamit, nanang. At dati kalbing akin kwa na. Itatadakil tinagbaliwan ni Bakamaw kasta ti ibagam. Idi panawan alos siyang iti katatrabaho na iruruman mau. Ibagam pa'y aginayuman na ka. Kakano iti waya-waya tapno makapagpanunot, nanang. Hindi, urayam no niya ti desisyon na. Nanang, kasano nga ron nga no, di na kayat nga makisinublian kanya. No manugot nga agsinublian kayaw, ay nagasat ka anak kaw. Angam no saan, aramidem ati ka ba ulam? Ipanagnak mo kan kwa na nagbalbaliw kan. Ipanagnak mo kan kwa na apagbababawyam ti panangiruruman mo kan kwa na iday. Ti kinagwapo kan kinapintas kat agkupas. Di mo nga ron iba inti asawam tapno awan to ti pagbabawyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.